Governu planeia atu rekruta tan polísia ofisiais 100, wainhira finaliza ona rekrutamentu ajente PNTL nian. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres, kinta ne'e, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi relata situasaun seguransa iha rai-laran, no mós relata prosesu rekrutamentu ajente PNTL ne'ebé daudaun ne'e la'o hela. Iha enkontru ne'e governante ne'e mós relata planu ministériu nian atu halo rekrutamentu ba polísia ofisiais hamutuk 100 iha tempu besik, tanba daudaun ne'e sei prepara hela kona-ba kestaun legál sira, tékniku no kurríkulu. Informa ba ita-boot sira katak loloos ne'e 500, mas 100 ne'e ami seidauk rekruta tanba 100 ne'e liga ho ofisiais sira. Ne'ebé ami seidauk, ami sei servisu hela ba ninia kestaun legais, kestaun téknikus, kestaun kurríkulus. Ne'ebé mak seidauk hotu, kuandu hotu, ami mós halo rekrutamentu ba ofisiais sira hotu. Rekrutamentu agora fokus liu ba kestaun operasionais, servisus operasionais. Oinsá ita atu aumenta númeru sira kraik, númeru sira operasionais ne'ebé mak joven para atu bele hala'o servisu operasionais iha terrenu. Ida-ne'e mak ita halo. Daudaun ne'e Komisaun Rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk ho parte saúde hahú halo prosesu teste ba sidadaun sira ne'ebé mak iha interese atu sai ajente PNTL iha Polísia Akademia Comoro Dili. Rekrutamentu ajente PNTL foun ba tinan ne'e hamutuk 400, husi númeru ne'e kuota 40% ba públiku, feto 20%, veteranus nia oan 20% no polísia nia oan 20%. Ekipa kobertura, GMN.